Wëllkomm bei Carilux! Haut weisen ech iech wéi ee mega lecker Hamburgersbreedecher mécht. Fir e Mielpâté brauche mir 20 Gramm Miel, 60 Milliliter Mëllech an dann nach 25 Milliliter Waasser. Fir den normalen Deeg brauche mir 320 Gramm Miel, 120 Milliliter Mëllech, 10 bis 15 Gramm Zocker, een mol dat Gielt vum Ee, ee ganzt Ee, 45 Gramm Botter a schlussendlech nach ee Pak gedréchent Hief. An dann fir de Schluss brauche mir nach een Ee an e bësse Waasser. Mir fänke lo un an deem mir ons Mielpâté man. Mir geien lo einfach alles an eng Kasseroll an dann mësche mir dat bis dass mer sou eng méi déck Pâté kréien an da muss dat awer richteg gutt ofkillen iwwert den Dag. Sou déck muss déi Pâté ausgesinn. Lo maache mir dat an enger méi klenger Schossel fir ofzekillen. Sou, ons Pâté ass lo ofgekillt. Lo hu mir 3 Véierels vun onser Mëllech bëssen opgewiermt, an zwar dass se net ganz waarm ass. Lo maache mer Zocker dran, Hief. Da mësche mer dat an da loosse mir dat lo 5 Minutte rouen, bevir mir weiderman. Sou, lo wou d'Hiefmëschung schéin opgaangen ass, mësche mir mol de Rescht, an zwar Miel mat e bësse Salz. Dir frot iech bestëmmt wat dat fir eng Pâte ass, an dat gëtt un sech Tangzong genannt, also ech hoffen ech schwätzen dat richteg aus, an et ass un sech geduecht fir dass d'Brout sou richteg fluffeg gëtt, dofir gëtt déi benotzt. Sou, lo maache mer déi och dran an da maache mer d'Eeër an d'Hiefmëschung an da loosse mer dat, also soubal wann dat alles zesumme gekniet ass, maache mir Botter dobäi, loosse mer et 8 Minutte knieden. Falls dir keng sou eng Maschinn hutt, musst dir awer domadem rechnen, dass der 10 bis 15 Minutte méi laang musst knieden. Sou, mir hunn et laang genuch kniede gelooss. An un sech d'Rescht Mëllech war geduecht falls den Deeg ze dréche wier. Ass en awer net, en ass richteg gutt, richteg ferm, sou muss e sinn. Lo huele mer eng gliese Schossel wou mir gefett hunn an maache mer sou eng Bull, maache mer se dran. An dann decke mer dat zou fir eng bis eng an eng hallef Stonn, bis halt dass den Deeg sech verduebelt huet. An da gesi mer ons. Bis gläich. Sou, mir hunn et lo eng an eng hallef Stonn roue gelooss. Tada! Den Deeg ass déck schéin opgaangen. Sou, lo kniede mer dat nach eng Kéier kuerz mat den Hänn. An dann wäerte mär Bulle formen vun ongeféier 100 bis 110 Gramm. A wann déi Bulle geformt sinn, loosse mer se enker eng Stonn rouen. Mee do ass et wichteg, dass der keen Handduch driwwer maacht, well soss bleift dat pechen an dann ass déi ganz Aarbecht da fir näischt. D'Bréidecher si richteg schéin opgaangen. Lo mësche mir nach en Ee mat e bësse Waasser, mee dir kënnt awer och de Rescht vu Mëllech kënnt dir och anstatt Waasser dee benotzen, dat ass och kee Problem. An dann maache mir dat op Bréidecher. Also hei hat ech lo zimlech vill Waasser, dir musst net alles dran maachen, also eng Drëps geet duer. Lo sträiche mer dat iwwer d'Bréidecher. Dunn, wat optional ass, dir musst dat net man, dir kënnt Sesamkären drop man. Sou, elo kommen d'Bréidecher fir 15 Minutten an engem virgehëtzte Schäffchen, dee bei 180 Grad steet. An 't ass och wichteg, dass de Schäffchen uewen Ënnerhëtz huet a keng Ëmloft, dat ass zimlech wichteg. Gesi mer ons gläich fir den Endresultat. Bis gläich. D'Bréidecher sinn déck lecker ginn an 't richt mega gutt hei. Ech ginn iech awer nach en Tipp. Wann der d'Ee op d'Bréidecher maacht, maacht net esou vill wéi ech gemaach hunn, well soss riskéieren se platt ze ginn. Voilà, an dobäi wënschen ech iech ee gudden Appetit!